Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijak local aa songnani hinwi. Tam bai songwi chakhai thokno phaidi ani video paiyasak norok nai tongdi. Nahardi ang oro local aa nakha, o aani bumung khe Milka se, Milka phano kotor wngkha 1 kg laikha, obono jotono piece kotor kotor khaino twi phaikha, hwnkhe tabuk bono poriskar khe sugrwnai, ekdom poriskar khe sunai kuphur khaiwi moila kaham khe swkagwi, hwnkhe bokhorok bakhra bebakno ek logino songnai. Nahardi amoni pore khe kaham khe sumani yagulo ang swtwi ek chamoch rwkha, kisa kisa baji nanani hinwi aa kwthwng bahai rohodrop no bajinai, aswk bajiya, local aano aswk bajina nangya. Am bagwi nahardi mono swtwi bai som kisa rwui kaham khe bulwi nabainai tabuk. Nahardi jotono kaisa kaisa khe ang bulbaikha phulwi. Hwnkhe tabuk 5 minute rest tonwi tonnai, 5 minute rest tonmani yagulo bono bajinai. Aboni yagulo hwnkhe ang tabuk phulkobi bai se chanai hinwi uansukha, phulkobi rokno saigenai, tomato thainwi phulkobi thaitham. Hinkhe nahardi mo hai khe rabaikha tomato no bo, tai tarpore hinkhe phulkobi no bubar swkak baikha. Hinkhe bono kaham khe sunai. Yango thok bo tungkha ba tabuk aa baji wano. Aswk kwchak kwchak khe bajiya, local aano aswk bajina nangya, bajiya bo songwi chai mano. Hwnkhe haiphano kisa kisa bajina hinwi uansugwi bajikha. Phontam no rwano, phontam rwino kisa chaksi chaksi kaino tikhlainai bono. Hwnkhe phulkobi bo tabuk kwtal kwtal ba phulkobi bai aa songwi chakhai belaino kothok phulkobi tabuk. Abo akaya kho chai mankho belaino nongkhorma kwtal ba. Nahardi aano tei baisa digi philwi ang tikhlai baikha, muphunwi aswk phunukliya bajimani, om pore tabuk taisa phone bwrwi ri riphiukha. Bisi phunuk, bisi hwnkhe norok video rok lokjaknai se bisi phunukha hwnkhe aa serma ba tamni aswk phunukna nang hinwi. Aboni bagwi obono bo haino tei baisa kisa kwchak kwchak wngkhaino ang tikhlai khichinai. Kaisa koimung norokni thani, norok jodi no ani channel o kwtal wng tongkha hwnkhe norok ani channel o subscribe khai rwdi, tei ani video no like rwdi, tei share khaidi nokni friends tei family rokno. Norokni hamjakma ang belaino nango, swkno hambai. Obo hai kheno jotono aano ang kisa chaksi chaksi kaino tikhlai baikha, tikhlaima yagulo thogo no ang piyaj thainwi no helebwi rwkha mui songnani bagwi. Hwnkhe piyaj no ang kisa kathi bai kolwi ri rwkha. Kathi bai kisa kol sini hwnkhe yango ang kaisa bati o mosla galoknai, powder mosla no swtwi ek chamoch rwkha. Tarpore khe moso kwthwi guri bai ek chamoch rwkha. Colour naithokna bagwi ta mui hwnkhe jira ek chamoch rwkha, doina powder ek chamoch rwkha. Obo rwbaimani yagulo hwnkhe ang tabuk kisa twi thanda rwui galoknai. Twi tam bagwi rwkha hwnkhe ang moso hasing hi risum huljakno twi a hulma jagao je kwchai tongmani aro twi kisa galogwi ang ri rwkha ta. Hwnkhe tabuk obono kaham khe galogwi nanai. Tam bagwi hwnkha hwnkhe ang obo hai khe se tini ni mui songnai, obo hai khe bo belaino galogwi swkang barya nakhai bo mui belaino thogo. Hwnkhe tei ek loge thogo rwkhai bo thogo, jeskhe phano songdi belaino mui kothok abo hai. Nahardi galogwi nabaikha, amoni yagulo hwnkhe tabuk ang piyaj bo chaksi chaksi hai wngkha, norom baikha. Hwnkhe o jorao moso hasing risum huljakno bo ri risinai, tam bagwi hwnkhe piyaj bai baksa bobo munani nango, aboni bagwi jotono lukhlai rwbaikha. Nahardi obono tabuk kaham khe kolnai, ekdom kepek khai huljak ba aswk thok kutung rogo nangkhaino bo kaham khaino baja wngwi thanai, aboni bagwi aswk bono lerwi songwi tongna nangya ta, omo hai kheno dui tin bar khai kolwi bono muphunnai. Nahardi chaksi chaksi wngma norok nugwi tongkha, nahardi swrapna bo chengkha. O jorao mosla galokjakno ang ri rwkha, mosla galokjakno hwnkhe pore khe kolnai tabuk. Kolwi kaham khe twi rwmani a twi rokno phwranai ta, kolwi kaham khe dui tin bar khe kolnai. Nahardi thok kasakha norok nugwi tongo, twi rok ranbaikha bebakno. O jorao kaham khe tabuk kolwi tabuk phulkobi rokno ri risinai, ang poriskar khe suwi tonijak tomato tei phulkobi no. Nahardi obo ri rwkha. Ri rwbaimani yagulo ta kaham khe kolnai, kaham khe kolwi mosla rok bai khe kaham khe mix khainai ta. Hwnkhe ang som riya kho o jagao, norok tam som riya hwnwi tong khna. Hwnkhe tabuk kisa mix khaibaimani yagulo khe som rinai ta. Som ekdom chamuch rosongwi rwkha ek chamuch, tam bagwi hwnkhe phulkobi kwbang nuk phano kisisa se wngwi thanai cheptawi. Tomato bo cheptanai, phulkobi bo cheptanai, aboni bagwi hwnkhe ang bwtwi bo aswk riya ba, som chamuch rosongwi chamuch kaisa baino wngnai. Abo hai khe tabuk mix khai ri ri bai kha, mix khai bai mani yagulo tabuk kholobwi tongnai, kholobwi tongkha khe tomato gole khe bwtwi nongkhornai tei phulkobi ni bo bwtwi nongkhornai, nahardi tabuk kholobwi risinai, jotono mix khai ri bai kha. Kholobwi rwmani yagulo khulugwi naikha hwnkhe nahardi bwtwi nongkhorkha tei mui bo kisa wngwi thama hai wngkha, chepta kha, hwnkhe amo tabuk taisa koli riphikha hwnkhe taisa bwtwi nongkhornai tei tomato rokno bo bebakno goli rwbainai tei kaham khe goli rwnai, nahardi tomato noromwi phaikha gelenani bagwi. Obo hai kheno kholobo kolo kholobo kolo khlaiwi bwtwi phwranai tei phulkobi ni bwtwi rok phwranai, nahardi obo hai wngwi thangkha, kholobo kolo khaimani yagulo hwnkha hwnkhe obo hai wngwi thangkha. Hwnkhe swrapnani se chengwi tongkha, hwnkhe tabuk kaham khe kolnai, kolmani yagulo tabuk mui bwtwi kisa ri rwnai ta, abo hai khe nahardi. Tabuk obo mui bwtwi riya hwnkhe khamsai se thanai se, aboni bagwi hwnkhe mui rok songkha hwnkhe ganani kutulyaui norok sob somoino kolwi tongdi, hwnkhe se mui rok khamya wngwi mui rok thokna ta. Aboni bagwi kolo kholobo khaimani yagulo hwnkhe nahardi mui bwtwi ri rwkha. Rwya hwnkhe khamwi thanai se, abo hai kwran wngkha aphuru. Hwnkhe tabuk kisa kutugwi phaikha hwnkhe no aa ri rwnai, ang swkno bwtwi rwnai, oboni bisi tai rwliya. Hwnkhe kisa kutugwi phaikhe aa rwnai ta. Nahardi mo hai khe kutugwi hai khe tabuk o jorao aa ri risinai. Bokhorok bakharok jotono ang ek loge no rwkha, khitungno khe ang aswk baja serliya, teibo kom no serkha abo hai khe. Hwnkhe tabuk aa rwui bo kutuk rwnai kaham khe, karon aa bisingni taste rok mui bwtwi nongkhornani bagwi, kothok wngna bagwi. Abo hai kheno kolwi ri ribai khe nahardi kutukma balukha, hwnkhe tabuk o jorao kisa kolwi ang mui hor off khlai risinai, nahardi gon wngwi thangkha. Munkha mui, hwnkhe tabuk hor off khaiwi tabuk khai ang doina bwlai ri risinai, doina bwlai bo bazaro kheno kwlwi kwlwi kaham kaham nongkhorwi tongo. Hwnkhe ang o doina ani yago tongo, ang doina bwlai rok belai no thokjago, obo hai jatiyo hwnkhe ta sasidi motoma se jip jip wngwi tongkha, mui bo ready wngwi thangkha, kutung kutung tabuk tikhlaui chai se mankha. O kutung nangma baino o doina bo munwi thangsinai. Kha khaio norok buji mankha na hwnwi, taisa norok bai haino hai malainai next video o, tinini bagwi swngni swtwng.